Ne laisse jamais quiconque te dire que tu es médiocre, sans aucune valeur ou inférieur. Je viens de voir Dieu faire un miracle à travers toi. Alors dis-moi ce qui est impossible avec Dieu. Rien, monsieur. Zach, dis-moi ce qui est impossible avec Dieu. Rien, monsieur. Brock, à toi. Dis-moi ce qui est impossible avec Dieu. Rien, monsieur. Et toi, Scott, qu'est-ce qui est impossible avec Dieu? Rien. T'es sûr qu'il n'y a rien d'impossible avec Dieu? Certain, monsieur. Et pour toi, Nathan, qu'est-ce qui est impossible avec Dieu? Rien, monsieur. Jonathan, Rien. t'en es bien sûr? Oui, j'en suis sûr. Tout comme moi. Dieu peut faire absolument tout ce qu'il veut chaque fois qu'il le veut. N'oublions pas de le remercier.